Үтүө күнүнэн күндү тэрээһин кыттыылаахтара. Саҥа кинигэ Сайдам хампаанньаҕа 200 ахсаанынан бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэҕэ араас кэмнэргэ үүнэр ыччат чэгиэн-чэбдик доруобуйатын, өй-санаа, билии-көрүү өттүнэн сайдыылаах буоларга туһуламмыт үлэни тэрийбит физкультура учууталларын үлэлэрин туһунан баай, элбэх суруйуу түмүллэн киирбит. Бэлиэтээн эттэххэ, кинигэҕэ Саха сиригэр физкультура уонна спорт хамсааһына 100 сылыгар ананан бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ халыҥ тастаах, тас өттүгэр үөһэ улууспут тиэрдэтэ, итиэннэ Саха сиригэр физкультура уонна спорт хамсааһына 100 сыллаах эмблемата ойууламмыт. Кинигэни бэчээккэ бэлэмнээн таһаардылар. Педагогическай үлэ бэтэрээнэ Майатааҕы спорт музейын үлэһитэ Анна Ивановна Петрова. Спорт бэтэрээнэ Михаил Андреевич Петров. Кинигэ киэҥ эйгэ ааҕааччыларыгар ананар физкультура учууталларын туһунан толору суруллубут бастакы кинигэ бэчээттэнэн тахсыбытын тоһоҕолоон бэлиэтиибит. Улууһун физкультура учууталларыгар уруй! Уруй! Уруй!